dysgu'r y cwrs haf, wel, dwi'n mwynhau gweld dysgwyr yn dod nôl o flwyddyn i flwyddyn ac yn datblygu siarad yr iaith a gweld yr holl ymdrech maen nhw'n ei wneud i sicrhau bod yr iaith Gymraeg yn iaith fyw. Y cyfle i gwrdd â bobl o wahanol gefndir ar y cwrs haf. Mae pobl yn dod o bron bob gwlad yn y byd, maen nhw'n gwneud sawl swydd a pethau fel ni, sawl safon i Cymraeg, pethau fel ni. Y gwaith caled. Na, beth dwi'n mwynhau ydy gweld pobl yn mwynhau, bod nhw'n mwynhau a bod y buzz, mae hwn yn rhoi buzz i fi i weld bod nhw wedi mwynhau llawer o beth ydyn ni wedi bod yn eu trefnu. Gweld y wyn ar wyneb ar dysgwyr, pan maen nhw'n dysgu rhywbeth newydd a bod nhw'n clicio gyda rhywbeth. Dwi'n mwynhau gweld pobl yn werthfawrogol pan maen nhw wrth i boddau a beth dyn ni'n ei ddarparu ar ei cyfer yma. A dwi hefyd wrth y modd pan dwi'n gweld pobl o'i dewis eu hunain yn siarad Cymraeg ei gilydd, bod nhw'n mensio cymryd y cam yna a wedyn erbyn diwedd cwrs bod nhw wedi dod i deimlo fwy a mwy cysurus i ddefnyddio'r Gymraeg fel iaith normal.